jag har jag drivit det pressat till finning för fler än nona. Jag vet du varst att titta mig. Hvað getur þið sagt okkur um þig? Ég heiti Daði Freyr Pétursson. Hvað getur þið sagt okkur um þig? Ég heiti Daði Freyr Pétursson. Ég heiti Daði Freyr Pétursson og ég bý núna í Berlín þar sem ég stunda nám við DBS Music sem ég að læra að taka klára núna BA í Music Production og Audio Engineering. Og hvernig kom það til að þú sendir laginn í söngvakeppnina? Ég átti þetta lag, eða undirspilið átti ég til síðan fyrir svolítið síðan og bara sá auglýsinguna á Facebook og ákvaða að henda það í laglínu og texta yfir það og snúri hér. Og þú ætlar að flytta þetta sjálfur? Já. Hefurðu mikið verið að syngja? Ég hef verið svolítið í hljómsveitum og er líka með soloverkefni sem er svona syndapop. Það sem ég syng sjálfur og var í Retrobot og er í hljómsveit sem heitir Leskula og Mix og Friggjan er soloverkefni mitt. Ef þú ekki að fá þig til að hækka hans í þessu, ef þú ekki að heyra þetta betur? Ég veit þú varst að hitta mig og ég var líka að hitta þig og hvað er það, ég segi hæ. En þetta lag, þetta er svona að þú svolítið að leikað með synta og svona, er þetta þinn stíl í tónlist? Já, ég vinn mjög mikið með syntum í tónlistum minni. Ég er svolítið 80s raf syntapoppari, myndi ég að segja. Sko, þegar ég hefði þetta fyrst, þá var eitthvað svona, þú myndir mig pína Áskeir Trausta hvernig þú beitir röddinni. Já, ég... Þú hefur heyrt þetta á þig? Ekki þannig, en það er ekkert slengs. Þetta er góð samlíking sem sagt. Já, hann er flóðir tólestar maður. En hvað er þetta alinu upp? Ég er alinu upp í Danmörku, ég fættist í Reykjavík en síðan taka til ég var 9 ára í Danmörku og svo býr fjölskylda núna í sveit, réttu ætli, í Ásara. Varstu þá mikill sveita strákur? Ég, svona aðeins, búðum. Rúnara, lagið þitt, mér við hlið.